ធានបទមួយរឿងរបៀបយកឈ្នះចិត្តមនុស្សក្នុងពុទ្ធសាសនាដែលពុទ្ធសំដែងពីរឿងឈ្នះអ្នកខឹងដល់មិនខឹងតបវិញយើងជាមនុស្សសាមញ្ញហ្នឹងជួនកាលគេដាក់ប្រើមកយើងទប់មិនបានយើងជេរគេប្រើទៅវិញអញ្ចឹងទៅគេគិតថាអ្នកដែលមិនតបគេហ្នឹងជាមនុស្សអន់ប៉ុណ្ណេះពុទ្ធសំដែងថាអ្នកដែលអាចទប់កំហឹងខ្លួនឯងបានអានឹងជាមនុស្សខ្លាំងប្រៀបដូចឧទាហរណ៍ថាបើឡានវាជិតធ្លាក់ឈូសហើយអ្នកនឹងអាចទប់ជាន់ហ្វ្រាំងកុំឲ្យធ្លាក់ឈូសបានអញ្ចឹងអ្នកដែលអាចទប់កំហឹងបានមុននឹងឆ្លើយតបតទៅអ្នកដទៃនឹងគឺជាមនុស្សប្រកែជាមនុស្សខ្លាំងហើយបើនៅក្នុងភាពជាអ្នកដឹកនាំវិញរឹតតែសំខាន់មែនទែនពីរឿងការរក្សាកំហឹងនឹងបើព្រោះយើងមិនអាចគាត់ណាឃើញគេខុសអីយើងជេរគេយើងវាយយើងស្ដីបន្ទោសឲ្យគេទេនាំឲ្យកូនចៅនឹងបាក់ទឹកចិត្តអញ្ចឹងព្រះអង្គពិចារណាមើលពីផលវែងឆ្ងាយទៅព្រះអង្គសំដែងទៅឈ្នះមនុស្សខឹងដោយមិនខឹងតបឈ្នះដំបូងគេនឹងគឺឈ្នះចិត្តខ្លួនឯងរក្សាចិត្តខ្លួនឯងបាននឹងណូកុំបដោយឲ្យកំហឹងនឹងវាដឹកច្រមុះខ្មែរយើងកុំឲ្យកំហឹងនឹងវាដឹកច្រមុះកំហឹងដឹកច្រមុះវាធ្វើកិច្ចការងារនឹងមិនសូវបានល្អទេឧទាហរណ៍ថាដីពុនឆ្លោះគ្នាអញ្ចឹងពេលខឹងមកផ្លែតហ្នឹងសម្រេចចិត្តលែងម្រេចចិត្តលែងវាឆ្លលហួសបាត់ហើយអញ្ចឹងបានណាកុំឲ្យកំហឹងនឹងធ្វើជាម្ចាស់យើងត្រូវធ្វើជាម្ចាស់នៃកំហឹងនឹងវិញហើយមនុស្សយើងតែកាលណាយើងរក្សាចិត្តបានអ្នកដតីជុំវិញខ្លួននឹងសនុកនិយាយគ្នាទេបើយើងជាមនុស្សនឹងណោជាមនុស្សនឹងថឹងជាមនុស្សមានការគ្រប់គ្រងខ្លួនឯងបានល្អនឹងអ្នកដតីជុំវិញខ្លួនគេស្រឡាញ់គេចូលចិត្តគេរីករាយហើយបើទោះជាអ្នកនឹងខឹងមួម៉ៅក្តៅក្រហាយជាមួយយើងក៏ដោយប៉ុន្តែថាយើងអាចរក្សាចិត្តបានថ្ងៃក្រោយយើងអាចនិយាយបានមិនមែនថាមិនឲ្យតបតទេរឿងតបតរឿងនិយាយបញ្យលហេតុផលវិញនិយាយចុះប៉ុន្តែឆែកមើលបេះដូងខ្លួនឯងសិនថាតើយើងវាមួម៉ៅក្តៅក្រហាយដែរអត់ទេបើថាមួម៉ៅក្តៅក្រហាយទេកុំអាចតបតភ្លាមអីចាំពេលក្រោយតិចចិត្តចាំនិយាយពន្យល់ហេតុផលក៏មិនហួសពេលដែរអាការនិយាយទាំងកំហឹងឬថាគេសំឡេងវលីម50ហើយយើងចង់ឈ្នះគេយើងតម្លើងសំឡេងវលីម60ឬក៏100ទៅអាហ្នឹងវាឧទាហរណ៍ឧបមាដូចជាបាចលិមួកដាក់គ្នាអញ្ចឹងណាគេបាចលិមួកដាក់យើងហើយយើងខឹងគេយើងចាប់លិមួកបាចដាក់គេវិញអញ្ចឹងអ្នកខឹងទៅខឹងមកនឹងវាស្មើនឹងអង្គុយហូបភ្លើងក្នុងតុកជាមួយគ្នារួមតុកហើយបើនិយាយពីគប់លិមួកវិញគប់គ្នាទៅវិញទៅមកប៉ុន្តែផ្ទុយទៅវិញបើខឹងជាមួយអ្នកដែលមិនខឹងអានឹងអ្នកខឹងនឹងទោសធ្ងន់ណាស់ឧទាជាគេទេគេធ្វើនៅមុខនឹងមុខស្មើមុខល្អរក្សាចិត្តបានអាអ្នកខឹងនឹងឯងមានទោសធ្ងន់វាឧបមាដូចជាបាច់អង្កាមប្រច្រាស់ខ្យល់អញ្ចឹងអង្កាមហ្នឹងវាធ្លាក់មកលើខ្លួនយើងវិញយើងមើលឧទាហរណ៍តែអ្នកខ្លះខឹងប្តីអញ្ចឹងដល់ខឹងប្តីជេរប្រើទៅដល់ប្តីមិនតវិញវាពិបាកចិត្តទៅខ្លួនឯងហ្នឹងអញ្ចឹងមិនមែនន័យថាអ្នកមិនខឹងតបអ្នកមិនជេរតបហ្នឹងអន់អ្នកដែលមិនជេរតបហើយអ្នកដែលអាចរក្សាចិត្តបានហើយឆ្លើយតបនៅពេលដែលចិត្តយើងត្រជាក់ហើយរកវិធីសាស្ត្រនិយាយឲ្យបានល្អជាងពេលខឹងអានឹងជាមនុស្សខ្លាំងជាមនុស្សពូកែហ្មងអញ្ចឹងបានព្រះអង្គសម្ដែងឈ្នះមនុស្សខឹងដោយមិនខឹងតបប៉ិនក៏មិនមែនបានន័យថាយើងឲ្យគេជន់រហូតដែរយើងរក្សាចិត្តឲ្យបានមានពេលឱកាសល្អនិយាយពន្យល់ហេតុផលយើងឈ្នះដំបូងគឺឈ្នះចិត្តខ្លួនយើងហើយយើងឈ្នះទី2គឺថាយើងអាចឈ្នះដោយការពន្យល់ហេតុផលដល់អ្នកដទៃទី2អង្គសម្ដែងពីរឿងឈ្នះអ្នកដតីឈ្នះអ្នកកំណាញ់ដោយការឲ្យញើញយឧបមាថានឹង
đã chết chạy mà lệ đó nè nà nè nây dương anh tính túi á tình ấy mò cập kê hộp tầm này ai nhưng thầy bọn xung đáy thầy ừ thầy bây giờ từ nà mà nây chá từ vùng sau ông thầy tình xây tình tình bọc cái lê những giờ mà nhà từ từng cầu quạt từ tình xây tình mà nhà là chẳng tới giờ ai nè nâng dù dù tới nè nè nâng vì yên miên sự yên khả mạ này miền sẽ yên mà chẳng tới ngày khối nó khơi đó cái tình một nhà anh là hồ thôi anh ở miền đây nhà ấy ở kia tỉnh sọ là chẳng à về từng riêng chất nè nó hồi nắng trong thừa tiền lại nó khơi là kia thọ bảo anh chẳng anh cũng chọn ở kia tỉnh tự đại nhưng nó nè mà nụ cầm nắng đôi cả ở nhau nhau mình cũng cũng tình dậy đau kia cũng tình dậy đứa đón kia cũng dậy bị chư kia à nó vừa ở ban cai đấy vừa ban được cái đây cả hai cái khăn dương này vừa cho ai mà nữa nó chơi thua tiền vĩnh tôi dương nó chơi hỏi từ dù dù tới dương ai sẽ nè chặt nâng bán sẽ chặt toàn tha dương ai nè nâng ai chơi thua tiền tao lọc mà dương vĩnh nâng mùi sẽ nè nè cầm nắng được cả ao nhói nhói ta hỏi từ tình tất sập đọp ao từ tình bay mà chọp ao từ từ ena rồi tận lại kia đi biến sẽ tình ao tình từ dù dù tiếc nè nâng yên không á cùng tình ấy mà ao dương vậy nhỉ ví dụ mình chọn bán ấy bên nè nâng nghe phần còn thà chọn ao nè nâng chế kịch thà cua tề chế chạy lề chẳng á hay mối tiết bọn sầm đáy cái đường nè mà nô vậy lệ lo phụ của họ rồi cả phụ bị bệnh anh nâng sầm khăn mà tên dương công kích kỳ của họ hay dương của họ đam bê cho nè kế anh nâng mình bật cài để ưu thân anh nâng vậy bọc ra của họ kê hay của họ đang dương tiết hay dương khăn mua mà đã khá dương của họ nè nâng của họ tên nè được tây tiết anh nâng dương nâng có bắt bước phía sau ngay cái hay bắt credit bắt credit nâng ghi lên chưa ghi lên tục chất bên nơi xa rõ là mà đích là ọt credit nâng tự chơi lôi kìm bà này cái đấy nó mới đây tha mặt ná mặt nắng hay bị bật sầm đấy tha mạch trắng vừa từ thời bữa nay ở mới bị chơi lôi kế của ban cà prạ tịch đây nè để nè được được thầm bằng cà prạ nó của tịch đây nè để là miền cái đấy lo nó bờ từ tình insulin lán có insulin lán nó thảo đây xa chìm nụ miền cái đấy lo vậy là không sử dụng dương nó chúng ta thật lọc chụp nè rô xí kì prap thập bơ chong rô xí dù một vãnh cũng bọc prak nè nè để thư ca nghe cồm hôn thông thông cho rùm khnê nâng cho hôn khnê nâng kì thà bơ rô xí bọc prak nè rô ạ bàn dù ấy màn tích lù khnê bài khnê hai đù lại cồm hôn nâng chẳng có prap thà mùi bơ chong rô xí dù một vãnh không tìm xa có thà ai chết mọc trọng chú mùi khnê tư vinh tâm màu chú sẽ phía kì nâng chẳng bàn bút sầm đáy bọn sầm đáy thá yêu chứ nè mà nụ lệ lọ nâng đòi cả bù bị bất mặt na mặt nâng mình từ cây bần năng và chê vô chứ nè chê bình tích và đá xa nè nâng nè ở đây thì thà ở với chỉ ca bất dây khóc từ tôi thà khóc trời từ tôi thà trời nâng bà cài nâng khả lạng à nâng mùi tiết bọn sầm đáy bí rướng chứ nè mà nụ hợp cọ đào ấy bự lò nâng bà bạc mẹn tên đấy xa nụ có thử bạp đó là bê dương dương mình miền ấy tốt tốt ở cái thử bạp là hồ tả nâng mình chẳng nghe bọn xâm đáy tháp bọn xâm đáy thả ở trên nè mà nụ ạ có nâng đào ấy bự lò đấy tức chất lò bà dương ưu tư hồ tư được chìa ưu tư hồ chạy đây nó được chìa mà thầm mạng gần đi chứ có chân chết ông lê thử bạp quát chỉ chuẩn bất tế quát hay thử ai bất tế chiết nâng cổ mà nàng thì cùng bỏ ông lê nâng pram rồi chá nám nó thử bạp quát nà bất tế quát kết tha ca pram bư hăng xa từ lư chết chết ông lê với nâng mình bán lạp tập hòa đề bị prua với miên tài thử ai slạp bất tế chuẩn bất tế ông lê nâng đề chẳng bán chia quát bạc cao trước đây mũi cứ cá mình prau ông bưu hàng xa bắn tay còn nơi tay to và chỉ mùi nướng anh ăn thì cũng mong lê chẳng chỉ là tập phó trong khối quật
អប់រំប្រជាជនគាត់បានក៏ឲ្យចូលរួមក្នុងសកម្មភាពរបស់គាត់គឺការយកឈ្នះមនុស្សអាក្រក់ឬយើងហៅថាពួកអាណានិគមអង់គ្លេសហ្នឹងដោយការអំពើហិង្សានិងបញ្ញារបស់គាត់ហ្នឹងអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាបើអ្នកនៅក្បែរយើងនឹងជេរយើងមួម៉ៅក្តៅក្រហាយជាមនុស្សខឹងច្រឡោតអញ្ចឹងហើយបើយើងទៅខឹងច្រឡោតជេរជាមួយគេវិញអាហ្នឹងវាស្មើគ្នាទេវាមិនខុសគ្នាប្រមាណទេបើខ្ញុំកណាសមភាពធ្លាប់ជួបអ្នកប្រាជ្ញគេថាឧទាហរណ៍ទៅចោលហ្នឹងវាទៅលួចអីវ៉ាន់គេហើយហើយថាវាអក្រក់ហើយវាល្ងងវាឆោតវាអត់ចេះវាមិនបានរៀនសូត្រវាដើរធ្វើចោលដល់ពេលយើងទៅចាប់ចោលហ្នឹងហើយយើងមកវាយទាត់ធាក់ហើយជួនកាលរហូតដល់សម្លាប់ចោលហ្នឹងទៅទៀតអាហ្នឹងយើងនឹងវាសឹងទាំងបង្ហែលប្រហែលនឹងចោលខ្ញុំកណាសមភាពលើកមកនេះមិនមែនមានន័យថាគ្រប់គ្រងចោលទេណាប៉ិនគាត់ថាបើនិយាយពីសកម្មភាពគ្នាទៅលួចហ្នឹងវាខុសទៅហើយប៉ិនតែយើងយកដៃទៅសម្លាប់មនុស្សហ្នឹងក៏វាខុសដែរអញ្ចឹងតើវាមានវិធីសាស្ត្រណាដែលអាចធ្វើឲ្យមនុស្សហ្នឹងក្លាយទៅជាមនុស្សល្អនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាព្រះអង្គក៏សម្ដែងនេះតាក់ទងរឿងថាកុំឲ្យមានចោលធ្វើឲ្យមានមនុស្សមានការងារធ្វើទៅអ្នកដែលកសិករហ្នឹងប្រគល់ដីប្រគល់ក្របឲ្យធ្វើស្រែទៅអ្នក business ហ្នឹងប្រគល់លុយប្រគល់កាក់ឲ្យដើម្បីធ្វើកិច្ចការងារ business ហ្នឹងឲ្យបានទៅឲ្យមនុស្សអត់ការងារធ្វើឲ្យមានការងារធ្វើទៅដល់មនុស្សរវល់ទៅវាមិនសូវធ្វើអក្រក់ទេវារវល់តែធ្វើការងារនោះទៅអញ្ចឹងជាសរុបមកវិញគឺព្រះអង្គសម្ដែងទៅឈ្នះមនុស្សខੰងដោយមិនឈ្នះអ្នកខੰងដោយមិនខੰងតការរក្សាចិត្តបានហ្នឹងទ្រាំបានហ្នឹងមិនមែនបានតែយើងអន់ទេទ្រាំបានហ្នឹងមានន័យថាយើងដំបូងគេយើងឈ្នះចិត្តខ្លួនឯងយើងមិនជេរបន្តិចប្រសានឹងឈ្នះមួយណាហើយឈ្នះទី2គឺថាឈ្នះមនុស្សកំណាញ់ដោយកោយទៀនឃើញគេកំណាញ់ចឹងកុំអញអញឲ្យអញមកឲ្យវិញអាហ្នឹងមិនល្អទេព្រោះយើងរៀនលះបង់ទៅពង្រៀនគេឲ្យចេះលះបង់ដែរហើយឈ្នះទី3ព្រះអង្គសម្ដែងថាឈ្នះអ្នកដែលលះលោះដោយការពូពាក្យបិទទូតកុហកបោកប្រាស់គេបោកបានម្ដងពីរដងថ្ងៃក្រោយគេលែងជឿប៉ុន្តែអ្នកដែលរក្សាសច្ចភាពបានគេមើលដូចពាក្យរបស់ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធចុះឬពាក្យរបស់អ្នកប្រាជ្ញធំធំដូចសូក្រាតអារីស្តូតអីចឹងចុះពាក្យរបស់គាត់នឹងគាត់មិនមានអំណាចពុទ្ធគ្មានអំណាចឯណានឹងតបឯណានឹងដាក់បទបញ្ជាថាត្រូវចាំពាក្យព្រះអង្គឲ្យបានរាប់ពាន់ឆ្នាំទេមានទេប៉ុន្តែមនុស្សនៅតែចាំពាក្យពេចសម្ដីពីព្រោះហេតុអីពីព្រោះមានខ្លឹមសារពីព្រោះជាពាក្យពិតហើយពីព្រោះជាពាក្យមានប្រយោជន៍ទាំងអ្នកដែលភូតកុហកហ្នឹងត្បិតថាអាចភូតកុហកបានមួយរយៈពេលតូចមែនប៉ុន្តែមិនអាចពុទ្ធកោអាក្នុងរយៈពេលយូរបានទេហើយពាក្យពេចនឹងមិនមានតម្លៃទេគេស្អប់គេខ្ពើមទៅពេលគេដឹងហើយឈ្នះទី3នោះព្រះអង្គសម្ដែងឈ្នះមនុស្សអាក្រក់ដោយអំពើល្អត្រូវរួបរួមសាមគ្គីសាងអំពើល្អនឹងកុំឲ្យអាធិធអាក្រក់នឹងវាដឹកនាំសង្គមទៅធ្វើឲ្យយើងនឹងឧទាហរណ៍ថាគេធ្វើខុសហើយដល់ពេលយើងខឹងមួម៉ៅក្តៅក្រហាយយើងជេរបន្តិចគេអាហ្នឹងវាអត់មានទៅរួចភ្លើងវាមានតែអុចភ្លើងថែវាមានតែដាក់អុសថែតែអញ្ចឹងយើងកាន់តែមានគ្រោះថ្នាក់គេជេរបន្តិចផ្ដាសាយមកយើងហើយស្រាប់តែយើងជេរបន្តិចផ្ដាសាទៅគេវាស្មើគ្នាវាអត់មានបើនិយាយពីរឿងពីសងលេស positive negative អត់មានដកចេញខ្លះទេវាមានបូកចូលបន្ថែមដល់អញ្ចឹងវាអត់មានអាចកែប្រែស្ថានការណ៍ឯបានទេវាតលថាបើមួយខឹងមួម៉ៅក្តៅក្រហាយឬថាប្តីមួម៉ៅក្តៅក្រហាយវាតលប្រពន្ធនឹងចេះអត់ធន់បើថាប្រពន្ធនឹងមួម៉ៅជេរតលប្តីនឹងចេះអត់ធន់អានឹងទើបអាចរស់នៅបានសុខក្នុងសង្គមនឹងក៏អញ្ចឹងដែរបើថាក្រុមណាមិនសូវល្អតលតែមានក្រុមមួយទៀតនឹងអាចទប់ឲ្យអំពើអាក្រក់ហ្នឹងវាទៀបមកមិនមែនទៅជេរបន្តិចប្រសាអំពើអាក្រក់ហ្នឹងទេវាតលតែយើងហ្នឹងប្រឹងធ្វើល្អរក្សាខ្លួនឲ្យបានហ្នឹងទៅទើបអាចធ្វើឲ្យស្ថានភាពហ្នឹងល្អបានខ្ញុំកណាសមភាពថ្ងៃហ្នឹងខ្ញុំកណាសមភាពលើកយកប្រធានបទមួយនិយាយពីចិត្តហើយចិត្តហ្នឹងវា
chia bộ phục nó mà cả sọc của ban cả tục của ban phần phía chờ nâng thì sau ngày nó miền tục chờ nè à, cho nói mỗi về ai tham miền tục đời xa riêng phần này sẽ tự cách chẳng tới rồi lùi vừa không sợ bán đâu khu vừa à, mù mà giờ anh nó có cho nói mùi ta mùi từ từ ruột biệt biến rồi cài khúc mục tỏ ruột nó ngồi chư tới về là mồm chư ăn à, lùi châu bẹt nó về rương thảm vậy ta hay à, tục mà phê nó về tục tạm lời chật chư gồm chư và lùi trái của mình khỏa vẫn nó đứt chùm mình sọc chân à, để ai cả chỉ chặt bỏ dương bàn ấy về vì miền thiệt xóm anh chặt ở đầm bay chân mà thả đầm bay chân chặt bàn ấy vì miền phi bột nướng phi bột muối bột nướng à rằm hay có tranh tự chỉ chặt à, chẳng phi ní việc đôi chim nè đôi có chỉ hai chặt khổ phi chẳng ngày bột nướng rùm rùm nó cứ vậy để dương khơi chẳng vì tranh thì chỉ chạy khổ và nhiên chẳng ta anh à, chẳng hay bờ dương ụ xa vô à chùm này bỏ chặt nấy giờ ta rụp rương rài mình lo màu tục nóng chặt nóng về tôi chặt nóng khâu chà về ụ mà đôi dương hộp bài hộp tật chẳng hay đập về dương hộp ta à hà để miền chết kì mí à nóng cập bẹp ở viên những khâu chà đời xa dương vô chùm này à hà mình lo mà đã khá nóng cập bẹp dương dạng nó chặt bà dương nóng còn chẳng tất cả này dương vô nè à rộm chùm này nè tất cả này dương vô à rộm mình lo màu tục nông chặt bà dư nắng dưỡng về cái đại hài chẳng vì mình phân nê thì chia chứ mùi nắng xâm lê nhàng ta hay chứ mọc nắng khlân nhàng ta đạt bộ nâng ruột chiết chẳng tại nâng cài bộ nâng phì sạp chạy cái tế thế này phao thập bẹ chứng đòi dương bây giờ bây giờ vô à rom vô chùm này mà tục mà châu tam thuyết bơ à há châu tam thuyết mọt mùi vậy bần là chặt bà dương châu tam thuyết bà mùi à lấy nhu cái nào lúc bần này chánh chẳng này bần này cú nâng rút thì chịa cú nâng thầm lên chẳng mọc cú nâng khlấn đạt cú nâng rút cài họ thập bẹ ní à, à rừng tuần dừng kì ai chẳng tự đi buộc xuống rồi có đá tuột đồng thơ mô tư rừng à nâng à nâng cái họ thập bẹ ai à vậy để bác bò tàm phải cài nâng hay nâng mà nô bộ nâng thoa mì rõm à lý chặt bà dương phá lâu mà nô thuyền nâng bật phá nế con nực khơi nha nực khơi như rương đại hồ ta hơi nực khơi
rương đem toàn mà đo nó khơi cái chê bị phật nó khơi thlọp thứ bọn nơi đi nơi nụ ấy chẳng ngày chẳng mà nụ ní vì tự tu à rộp bàn chờ nè à nà để mơ mình khơi có vừa mơ khơi nè không chật nè chẳng cái hai mà nô bị nhiên chẳng tại chẳng biết để dừng tự tu đằng rường nắng to là dừng miền phía xa bây giờ cái thế cái hai dùn thì xòm nhạc sĩ cả rạm miền này thà và cài cực tích vì vô dừng khuất à rõm nắng mình bà nè bây khá tới dừng cái chụp rường lọ chẳng tay xâm lên vừa rùa mà hộp chẳng anh rồi có rụp lọ lọ chẳng ngay ai đọc bây khá tới cứ chụp rừng mình lo cái đây ao đã tức cắt thùng khẩn ấy mình lo được co chụp là bỏ mình lo xong ram ạch khai ạch mai chẳng ta chụp rừng lo cứ dừng tự tu tới ai bởi chụp rừng mình lo có mọi thân năng thân nặng nâng nâng là bỏ tầng ó nâng ấy bây giờ ai chia bán dân cua thì chia đá ôi họ thà rương đài nó mày cái đại hai chặt rương cái chê cái rương cái a co cái rương đại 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 chương rương cái chào mua mày cái đại hai nó bờ dương chia bán với lò còn ao vô à rầm mình lò nó mà châu nó chặt chờn về ta giờ mà châu không chặt chờn bị tới dương vừa mình sóc kì nó chặt nằng à nó bởi dương chia bàn bắt nó bởi dương chia mình bàn Obama ta chia tới cắt lưu tức xoay Obama ta đào tới chụp bụp chương bài chương Obama ta chanh tới một plich vô bàn ta thì tôi được có plich sao mà tô à nâng tòa dân xâm rùa chặt nó thả vinh chẳng miền hương khá là bạn đổi chặt đề chẳng dưới của vùng xây cá tục đài chẳng to là dương rẽ xa à, rom nâng rửa à, rom rửa chùm này ở chặt nâng chẳng chặt bỏ dương nâng vì miền ở địa bồn bầy sầm khăn ta bất tức ạch thì bố lơ chất nó vì mình chờ nó bởi nó thằng thói lục hai bà chạy nó mình lùi cãi bà chạy nó mình này thà ạch thì bố lơ có hai để mình ạch thì bố lơ chất và nó không nói dừng vô tại bay để sầm khán thì muối lục hai thá ủ bạn thì xài bạn thì sấy mình này thà dừng xòm ở tập bờ nè khang xòm chật chật on chật chờn tăng bị tu màu đây thà ngô ngọ tăng bị nở tu màu còn thà lê luộc bị anh tịt nó ngọ ngô mình si bài si tật anh nè anh xòm là hô trời đò ngóp của nơi ta ngọ ngô chẳng đại chẳng một bạn sấy nước miền ở đi buồn lười chật chờn à bởi vì dương xu thà đồ bán ấy, đồ bán bởi dương đăng thà dương chạy trá bởi dương đăng thà dương đi thật cho chất mình nước tơ chờ anh bị à, cứ thật ấy của tơ đã ảo tỏa khó chất cứ thà mình chạy ọt thôn mình chạy ấy cứ thật tơ bảo à nâng to dương tùm lộp mà với nhau anh nước tơ chờ nè chẳng cũng tơ bị xong một bạn này say lò với nhớ chia bị chăm chẳng tờ ưu đào tâm bây dương tùm lộp chú chật dạy đau ông kia chẳng cho chứ đó là bê họ chọn dạy đau ông kế phép luôn ai ấy tình dạy hướng ếp xê phép luôn ai ta ai kết hướng ếp xê cũng dạy đau ông kế nâng dương miền ổ bạn này xài xong ổ bạn này xài là ồ chẳng màu
hậu bạn sai nó về xóm tăng pí chiết môn máu là hốt đã chiết nâng đất tiết hơi về ai à sai cho mùi nâng mà nụ đại dương nơi cho mùi ưu thơ tham mà nụ đại dương nơi cho mùi nâng miền ưu bạn sai lô lá dương ai tầm lọp lô lá rứ có kê chú chật hộp xẻ dương tơ mùi kia đài chẳng à bài than chung với nâng miền ất tịp lưu dương đại chẳng tòa là dương à cụ tê rư cả lại đại dương ruột nơi mình nuốt đại dương thưa ca cho mùi nơi cho mùi mình nuốt dương sẽ lái như rộm án mình nuốt khúc nè mình sẽ ọp về vấn này chết sẵn nẹ ná để thưa dương bàn cùng cùng tiền kìm này đăng tiền mục là bó tiền quân là thổ nẹ ná để thưa dương nuom hướng nuom héo dây đâm chạy chọc nuom phương màu dương nâng nhâm từ tu chẳng tới hay tới không sao nơi cái bài vô mình đứng đứng về tiệp à tiên dương tầm lẹ đại rồi còn mình đu nâng phật u mình đu mình bàn chui ở dương chỉ mà ra tới dương mình op về ở dương bên này dương dương miền ốc cá dương chui nay nom nè nâng từ tiệp phòng bên này cùng cùng vô trên nè chết sanh về phù ai tiên tầm lẹ dương bàn xem một bạn này sai nâng xong hay ưu thơ thân ạ nâng xóm một bạn này say ăn chất chờn mì tô chất chờn pay chờn rồi có đai khỏi chờn hay nâng chạp bà đàm ưu thơ bà rôm rù vơ rù vê chăng tớ ảnh nâng bà bạ mẹn tèn nhưng mà là phép thọp chụp nâng cứ thật khóa lôi trái mình khóa thì tham mình không miễn cách thì giúp mình mà thì là một vấn đề vừa bát chất vào rồi hay nó viền xóm á viền xóm mà rừng mình lo nắng chờn hay xua tha ai cài bình bán đấy thật cài bình bán đấy mình chỉ bà thế vấn đề thật cà phê và lìa thật cà cà tăng chất thật cà cà sạch cục thật cà nẹ prap nẹ chui nẹ này nẹ nóm thật cà cà to su chìa diêm luôn ai nhớ rươi rươi ô tê hò ta khá tớ rừng đu chật thà sọc cục hiệp lời cài tuần tớ à sọc hiệp lời chất nóng cột tuần tớ rứt cổ cà na sọc hiệp lời chất tuần thua ấy cài nóng về stock stu tóc xích với tơ mục mình rui về vì đôi chật ơ cầm lăng cầm hai miên chùm nắp ở rõm nâng thư ấy thế tam cũng buôn bếp coi chẳng nè anh về về mẹn phliềm chẳng ấy đảm bất tư viên xóm dù ai ủ bạn này say hẹn khai cho riêng phây riêng prui riêng bà rõm riêng đây bật tố hỏi khuôn ai như riêng mà mua mà một mà chờ nó về mẹ tự mà lỡ bàn chẳng về xóm chứ mà hỏi bạn này sai nó đấy đang bay cay à nâng bán to là dừng xóm bị trẻ tới mình u đó thà chặt nó về vừa về chờ nằm riêng đai chẳng tờ chẳng phép mình khác mình mua mai ấy nó ngả hướng chặt đai nữa đai đai thì cái tiền gì từ lọ mình anh nói dương bờ bông ôn thọ nó sọc xe thọ tròn cua si mai ấy dương đã nắng cua nó vừa si vỡ chung mình nắng nắng vừa ăn từ phật bị nắng nghe nhưng dương to là vừa bạc cua nắng nắng chạm mới chặt dương người ta na ai vừa là vía ô chặt vừa là vía ô bài sđai ô chặt anh sđai hết tiền rồi mà mình bài thấy ô chặt nó thấy từ một cái tiền rồi mà mình bị chặt chân này anh cái ô chặt chân này chắc chân dương ắt tranh bọc chặt thì bởi vậy bị rương dương bọn bởi dương vậy bị rương nẹt bọn sầm nành dương bọn tới bàn tray à tray xén chuột sầm nành bên này dương trầy mùi đá dương ạch chọp sản ánh bên này dương khớnh kì tiền sản ánh tại vì ta nó chẳng priệp thiệp tha dương khai chỉ nẹ mơ chật với nhá dương mình mến chỉ nẹ đài chật nâng thử ốc tiền dương tại vì hai nâng bánh dương à dà miền sẽ gây sọc nông chỉ vật chờn bởi dương bà đạo ấy ôi
ยืคลายติจีชุนรงครูบาจัดนะจัดนั่งวิจับเบาเงกูตาวอลวะอาภัยกูตึภัยชุมวิจัดอาปรุยกูปรุยชุมวิจัดอาสลายกูสลายชุมวิจัดวัววอลวะดอกกรุ๊กกรองเลยมันตังภัยมองเดือบปุบบ้ามองอัดจังเบิกพเนจิบุบบ้าจัดเหมือนเดิมยังตลอดเปลี่ยนเลยตื้อและซาสมาดีนั้นคลายยินเนี่ยมือจัดด้วยจัดแต่น้ายังมือเวียเบอร์วิคังคังแพลตได้ตีอยู่ตลอดมาเวบอร์เวลเลเวลเวียแต่แผลอจัดเวลเวียตีอยู่ตลอดมาเวมาซ้อมปะในสายคลังจมูกเวียตื้อยังเลยใส่ปะบ่าไอ้ยังตีมวยอุปนิสัยหรือก็อุปนิสัยปัจจัยยังแต่ตีปีโลหะธากรรมปัจจัยอันนั้นยืนสอมเปิลออมเปิลมันออปีขนมไตตะมอยืนดังหรือก็ขนมปัจจุบันนั่งจังเนี่ยคลาเมียนกรรมลอเมาบานกาดเมาบุเมียนสกุเพียบลอบุหอซีไอ้ก็เจตหอซีเมียนบานจังเตสรูลแต่เนี่ยคลากาดน้องปูมาแต่มวยนั่งปั้นนั่นดูทวิตวิสนานั่งมันดูขนี้ปรังไหนว่ามันบานต่อสู้ได้ก็ว่ามันเติมหมกอันนั้นบุเมียนกรรมมาไตตะมันหนึ่งบุหนึ่งกรรมปัจจุบันนะจังจังนั่งไงจังวิบซ้อมขณีย์ยืงสางกรรมเปียติตะเมาหนังเวรลอตื้อถวยยืงกายเด็กของตะโกนเมียนไม้เมียนเออลอเมียนตรบสมบัติไอ้ลมมซ้อมรุมสกปรกนั่งก็เริงมอมอย่างเต้นั่งยิงอ้อเต้ได้ทำเป็นมันปิกามันเคว้งควางไอ้จังเพราะนั่งอุตบุกามนั่งเป็นมันอ้อว่าไอ้ทำบุกเกิดมาว่ามาเออปลดปลาสลับไปตู้มาเออสลับเจ้าไปตู้เตอร์หรือก็ควันเคว้งควางไอ้จังตะโกมันตั้งตึบตัวปีน้าเวอวิญญาณการมองจังแต่หายประตูมือประตูกายประตูประชิมจานาโกมันดังประตูบานไงจังประตูละยืนเรียนเบอร์สันจิอุทธาธาใดยืนใดยืนเมียนกับปูนั่งยืนติยืนติเปรียบเทียบจมูกนั่งเกณฑ์เลือบนุ่มให้ใดยืนในหมอดทะเลហើយយើងជេរថាម៉េចក៏ម៉េចក៏ខ្ញុំនៅដីមាត់ទលេអញ្ចឹងមិនបានលើភ្នំដូចគេទៅយីចេះតែជេរបានណាវាមានទៅស្អីជេរបានតែប៉ុន្តែសួរថាវាបានអីអត់អឺវាមានថាបើយើងចង់បានដីលើភ្នំលក់ដីមាត់ទលេទិញដីលើភ្នំទៅឬក៏ថាយើងដាក់ដីថែមទៅឲ្យដីនឹងវាទួលទៅយើងវាអត់មានរឿងអីត្រូវទៅមួម៉ៅក្តៅក្រហាយជាមួយនឹងអ្វីដែលជាលទ្ធផលបច្ចុប្បន្ននេះឯងយើងយកលទ្ធផលជាបច្ចុប្បន្នលទ្ធផលបច្ចុប្បន្នហ្នឹងជាមូលដ្ឋាននៃការអភិវឌ្ឍទៅឲ្យរីកចម្រើនទៅទៀតទៅបើយើងសំមកបានជាន់ទី1យើងធ្វើឲ្យជាន់ទី2ទៅយើងកុំដេកកើតទុកថាម៉េចខ្ញុំមិនបានអា20ជាន់ទៅម៉េចក៏ខ្ញុំបានតែមួយជាន់អញ្ចឹងយើងដេកកើតទុកវាបានតែកើតទុកហ្នឹងឯងយើងមិនបានអីទេអញ្ចឹងយើងប្រឹងទៅវាមានអតីតកម្មមកវាមានបច្ចុប្បន្នកម្មហ្នឹងអញ្ចឹងជីវិតរបស់យើងហ្នឹងវាមានអតិពលអំពីឧបនិស័យឧបនិស្សយបច្ច័យដែលយើងសំរឿយរឿយហ្នឹងហើយនឹងកម្មបច្ច័យបច្ច័យដែលអំពើដែលយើងបានសាងពីមុនមកហើយយើងប្រឹងសាងបន្តទៀតទៅ
không thua nắng lúc mình ao dương bưng bay từ lư nẹt na mình nẹt chỉ nẹt cầm nọt chu với sao dương đây dương thọ lư tha chia prum li khát tê nẹt khla tới bật tu tha prum li khát cha mau mà ở dương bay khnì rồi cứ tha prum li khát cầm nọt tha ở dương câu nâng thở sập ấy chẳng tại rồi cái thằng thứ mấy tí dương và lại thằng nào đứng prum lịch khách cha dương lại thằng nào chẳng là nó ủi ho đó nè vậy là dương dương kết tham miên về prum nam mình nhận nó chỉ nhận cầm nọt chủ sinh nào dương và con ông Phật sinh nam mình ao tâm lại chẳng nghe nhận để cầm nọt chủ sinh nào bảo dương nó cứ ông bơ bảo dương ủi ho thà bảo quạt từ lui kế cái hai quạt thầy chỉ chào hai chú vi sanh bảo quạt ai thầy ghi hoài rứt có thầy chọc cục chọc chọc vạ chẳng thầy bà quạt chỉ nhẹ riêng sâu to su prang prang quạt chỉ nhẹ chế đằng hai chú vi sanh bảo quạt bán thư ca nghe cả lại lo miền kết dụ kê chú mù chẳng thầy dù thập bình án nhẹ cầm nọt chú vi sanh vừa mến อัติเตปหรือกุปรพรมนาจามาเอาท่านในไอ้เธอเฟือรัตไตรในไอ้เธอโจกุกเร่อัตเมียนเน่เวออำเภอบ่ายเยื่อชินะสังอำเภอขนมปัจจุบันนี่ก็ได้โบผสมจมุ่ยนั่งอำเภอขนมอัตเตตะก็ได้อันนั้นชินะเมียนอัติปุลนลือชีวิตบ่ายเยื่อนั่งจังลูกโดปีปรุมลิขัด มกกรรมลิขัดเวงเลงเอาอัติปุลนึงเอาเลงเอาเนี่ยนามันเนี่ยเมียนอัติปุลลือจูวิสนาเยื่อไงปัญไตยื่นจินเนี่ยกำหนดจูวิสนาเยื่อหายก็ยื่นมันมูไม่ก็ได้ก็หายหนึ่งพอเลยยื่นตัดตัวบานได้ไปพวก dưỡng sàng hay dưỡng ăn ai bà cây bà nè bà ưu thì họ thấy bà dưỡng vô sử từ bụi nông sả chẳng hay vì miền tật vì miền chi vì miền ấy máu tu bây chỉ dưỡng vô thụ mà đầy từ đau hay sông thôi còn ơi sử nâng đó có mình ai tới ruột đây vì bụi dì sư bạp thơm mà chết vì thở thật đồ hình chẳng chẳng bờ dương hiền sàng ông bớ dương cũng plích thà ông bớ nâng vì miền phò là lọc màu vinh ưu thơ thật bờ dương chê kế vì ái cái chê màu vinh rất có việc nguồn dương nâng cái vậy dương mà hồi chẳng tờ hai bờ dương từ vậy kế anh nâng cái ai vậy vinh ai bờ dương từ xâm lập kế cái ái thầm lập dương với những cái tới cái chấp đã cục đã chú vậy anh chẳng từ anh chẳng chia rương mối đại dương thời bị giặt bị dài cùng bởi dương hiền thường từ mùi hái complete thời dương thời ta hiền từ tua là lập tập hòa này em từ nâng phong mùi tiếng trong cái này bật chọc nâng ở vây đại miền ất đi buôn lừa chặt bởi dương thì tu từ nâng mùi tiết nâng cái hơi à rộm bởi vì sao bởi chạy cái tiêu chứ tới hơi à rộm mà nạp bởi chạy miền này thà à vấy đại cho lo cắt thuyê dương nè thuyê phânê thuyê tự chịa thuyê chùm mô thuyê cài thuyê chất rô là ngay chìa bởi chăm nâng ưu tự hò thầy dương cho chất xóm rương mùa mai có đại cả hai dương chú chất đập hướng cái chê kia dương chú chất dự đâm kia dương chú chất mơ hướng cấp chắc đạch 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 chương à rõm nâng miên ở tí bùn lửa chất bỏ dương khăn à bờ dương chá lát dương rơ hiếu à rõm ná để vì miên bây giáo đó chất vì ô bà má đô chê dương rơ hiếu chùm này à hà để khám miên chết kịp kì mì organic chẳng á giờ mà ai
รูปเรียงกายยังบริโภคได้ยังไม่ใส่ชื่อเอย่างนั้นจัดบางยังนั่งเวทตอนเลยยังประกายประมูลเรื่องละอ่อเรื่องได้นอมเอาดีดีสบายจัดบ่นึกก็นึกเรื่องได้ทั่วจัดนั่งดีดีนึกดอลอำเภอละอ่อนึกดอลกาพังแพงต่อสู้นึกดอลไม้นึกดอลนึกดอลสิ่งใดละอ่อคุณทอนึกดอลมนุษย์ได้เมียนคนทอกผู้ๆที่ยืมเรียเวสบายขนมจัดจังเตอไอ้ช่างช่างทำกระนั้นมาเพียบสังขัยมาวิ่งเนี้ยแต่จัดบ่อยยืมวิมีนจุ่มในปมมุ้ยให้ทวีเนี่ยตัวนั่งก็ปมมุ้ยได้ภายในจิตจมดาดกายจัดเนี่ยจัดนี้ดีในเลือกแขกบัดภายในจิตโกลวลวีแต่บานานั่งประหยัดประหยายเหมือนแต่จังต่อเรียนเรื่องอารมณ์จำในนาลอลอสมแหบดขนมจัดนี่จำในใบเดมีนอติปุลเลยจัดบายเลยบายยืงเลยชีวิตบายยืงคืออารมณ์มันนับใจอารมณ์จำในเดยังเยอะจัดกึศอุปนิสัยปัจจัยการสำเรื่อยเรื่อยจัดนั่งเวดูเจียช่วงกลางมาเพียบลูกดูตัวหอดูกระสูมวยจังกระสูมวยจังยืงสนอกเตียงปัจจัยไปผู้วิตามุยปั้นบะกระซูมบ้านไม่ประบาดตีนปัญญานะบะคลายจีจะรัดคลายจีอุปนิสัยให้ประบาดตีนที่ปั้นนั่นแต่ตีนได้บ้านจังได้สั่นซ้อมมานาละอ่อละอ่อจังว่าอุทอเนี่ยนึ่งซ้อมอุปนิสัยกุมนันขมิ้นคลาคือท่าบานมาขมูขมันอัดเอาเนี่ยนาเดยังตอนหลับปังเฮียนาโกนจะใจเตอไอจีจีจังเตออยู่อยู่เตอเวดักเอาปะในใส่กับนายยังไงเออโกนดักบาเต้าโกนจุยจูนลุยใยจูนลุยตาดักเนี่ยสมเตียนดักชกายดักชมาจุดตึงซ้อมจัดอ่อนนั่งเต้าวิลุบจัดกับนายนั่งบานเต้าจังเอาปะในใส่มุ้ยให้กรรมอันนี้ปะบาลุบที่อำเภอได้ยังบานสางเปียไตตะมาเรื่องให้หนึ่งซ้อมจมุ้ยหนึ่งอำเภอในขนมปัจจุบันนั่งไปโจขณีเตอร์วิบานจิลัตพอลจังชีวิตบางอย่างนั้นเวียนเมียนอติตะโบกนั้นปัจจุบันเวียนแมนเอาไว้ไว้สดแต่มาปีอติตะต้องเอาให้จังยังพังแผลเบอร์เมียนปัญหาสมองสมัยนองจัดเองสอบอุปนิสัยละอ่างวิ้งหายปมโมตารอมละอ่อมาวิ้งหายสางแต่กรรมละอ่ออันนั้นยังไอ้บาลัดแต่พอละอ๋อให้เบอร์เมียนลัดแต่พอมันละอ๋อก็ยังเธอเห็นแต่ตัวให้ประต่อตำนานแต่ติด